Sile cu kan zaten Sia Humpi hmuahnak ah ni siam so ten, lungawi a bawm ten, zapeknak thawn kan rak hmuak tlang pei. Lungawi, lungawi. Nan zaten tuzan vek ah hitin Bible thu thawn, Pathian thu thawn thuthang ṭha hlawm awk ding caan in pek ruah cun hmai duh. In mute maw? Kon thei maw? Thei te. Okay. Hitin Pathian thuthang ṭha hlawm awk dingin in sawm ruah in hnenah lungawinak tampi kan nei timi kha hmaisa bik ka lo sim hmai duh. Cule nan church FCCI hi keimah hrangah cu ka lo nel zet ngaimi church pakhat nan si. Khitawk ih mino pawl tla siseh, nan biakinn lamah tla siseh, hna kan ṭuan tlangnak tete siseh, thil kan tuah tlangmi tam zet, nan pastor siseh, keimah ih mentor pakhat vekin thu tampi tla kan ruah awkmi si, thu le hla tampi kan ruah tlang, mentor pakhat vekin kan hmuhmi si. Cule Red Creek lam ih ka um lai tla siseh, Pathian thuthang ṭha lam in siseh, leadership lam in tla siseh ti, hitawk ah in rak hruai kai hruai rero tu si, curuangah nan church member zaten, nan hmel zaten cu ka lo thei hngai lo men thei nan, tam sawn nan church thawn hi mikhual vek in tlak ruah dawh lo kan nel zet awk ih, pakhat le pakhat hitin kan sawm awk ruang thazaang kan pek awk thei hi, nan hnenah lungawinak tampi kan nei timi tla kha ka lo sim duh. Nan biakinn hmaisa bik ka thleng ih, live lam, setup lam te thawn kan bawm awk thei ih cutawk ah ka rak thleng. Kei hi Bible tlawng kum 4 ka rak kai ih, cumi hlan tla CBNA lam ah hruaitu tla ka rak ṭuan ṭheu ih, asinain tam sawn khi kei in theitu pawl khi music lam le sound vek, setup vek lam ah khi in thei tam ih, khavek lam in tla mi church tete kan rak bawm ih, cule tuvek caan ah thilri lam si loin hivek thuthang ṭha lam in hlawm awk theinak in pekmi hrimhrim hi Pathian ih lamhruainak si, Pathian ih khihhmuhnak si, Pathian hnenah lungawinak tampi kan nei timi kha hmaisa bik ka lo sim hai duh bet. Cumi si tuzan ah kan ruat khawm ding ah ziangmi si ka hril ti le cu Johan bung 3nak kha ka hril ih, nanmah tla Johan hi, the Gospel of John hi hlanlai ah Sia Stephen le a hruaitu pawl thawn kan tong aw tikah Bible study ah tla kan hmang rero zo ti in sim tikah himi thawn pehpar awk in thuthang ṭha hlawm awk sehla tiah kha tuzan ah ka rak hrilmi si ih, John nan siarmi thawn tla thuhla tampi malte lo remind hngai deuh ding ih himi thawn sermon series in feh sehla ti kha tuzan ah tumtahnak ka neimi si. Cumi si John bung 3 kha tawite si loin a saupin ka siar ding ih, himi ka siarmi hi sermon pakhat vekin, sermon ih thusimmi vekin in ngaisak uhla, Bible ca siar men si loin ti thazaang, himi sungin thazaang kan ngah theinak dingah timi kha ka lo sawm ngaimi si. Bible, kiangah ummi Bible a siar theitu te um si le, Johan bung 3nak kha kan zaten rak zoh cio ding ka lo sawm. Cang 1 ihsin cang 25 tiang ka run siar ding. Johan bung 3nak. Judah mi hotu pakhat a hmin ah Nicodemus an timi a rak um. Amah cu Farasi mi a si. Zan khat cu Jesuh hnenah a va feh ih Jesuh cu, "Rabbi, nang cu Pathian ih run thlahmi saya na si ti kan lo thei. Mangbangza na tuahmi pawl hi Pathian tel lo cun zohman in an tuah thei lo ding," tiah a ti. Jesuh in, "Thungai tein ka lo sim. Zokhal hrin sal a si lo ahcun Pathian uknak a hmu thei lo ding," tiah a ti. Nicodemus in, "Ziangtinso patling cia cu hrin sal a si thei ding? A nu ih pum sungah lut tahratin voihnih hrin sal ding cu a si thei hrimhrim lo ding," tiah a sawn. Jesuh in, "Thungai tein ka lo sim. Zokhal tidai le thlarau ih hrin sal a si lo ahcun Pathian uknak sungah a lut thei lo ding. Minung cu taksa lam cun a nu le pa sung ihsin hrinmi a si. Sikhalsehla thlarau lamah cun thlarau ih hrinmi a si. Hrinsalmi an na si a ṭul ti ka ti tikah na mangbang hlah. Thli cu a duhnak poh ah a hrang. A thaw, a thawm na thei. Asinain khuitawk ihsin a ra ih khuitawk a feh ti na thei lo. Thlarau ih hrinmi khal cu cubangtuk in a si," tiah a ti. Nicodemus cun, "Ziangtinso cutin cu a si thei ding?" tiah a sut. Jesuh in, "Nang cu Israel mi lak ih zirhtu saya pakhat na si ih himi hman na thei thei lo maw? Thungai tein ka lo sim, kannih cu kan theihmi kan sim ih kan hmuhmi kha kan than. Asinain zokhal kan thusimmi nan pom duh lo. Hi leitlun thuhla kan lo sim ih in pom duh lo. Cuti a si le ziangtinso vancung thuhla kan lo sim tikah na zum thei ding? Vancung ihsin a rung ṭummi Milai Fapa siar lo zohman vancung ah a kaitu an um lo," tiah a ti. Moses in nelrawn ah fung par ih dalrul a thlai bangtuk in Milai Fapa khal thlai a si ve leh ding. Cuticun amah a zumtu hmuahhmuah cu kumkhua nunnak an ngah ding. Pathian neihsun Pathian in leilung hi a duhdawt tuk ruangah a Fapa neihsun a pek ih amah a zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an co ding. Ziangahtile leilung tlunah Pathian in a Fapa a run thlah tikah leilung thuthuntu dingah a thlah lo, leilung runtu dingah a thlah a si. Zokhal Fapa a zumtu cu thuṭhennak an tong lo ding. Sikhalsehla a zum lotu cu Pathian ih Fapa neihsun an zum lo ruangah thuṭhennak an tong zo. Thuṭhennak timi cu hitin a si. Leilung tlunah hin tleunak a ra thleng. Asinain mi in tleunak hnakin thimnak an duh sawn. Ziangahtile an tuahnak a ṭhat lo ruangah a si. Zokhal thil ṭha a tuahtu cu tleunak a hua ih tleunak sung khalah a ra lo ding. Ziangahtile a ṭha lo tuahmi kha a lang pang ding ti a phang. Sikhalsehla a dikmi a tuahtu cu tleunak sungah a ra ih a tuahmi cu Pathian duhmi tlun ih a tuah a si ti kha cuih tleunak sungah a langter, tiah a ti. Kan siarmi Ca Thianghlim Pathian ih thluasuahnak in peksak hram seh. Himi thu thawn ziangtin si kan hlawm awk ding ti ka ruat tikah ka mitthlam ah a langmi pakhat cu USA ka rak thleng pek tiah ziangmi si ka duh ti le cu USA ka rak thleng pek tiah graphic design khi ka rak zir paih zet. Graphic design ih design pawl tuah ih atu kan church ih poster pawl tla tuah ti khi ka rak paih zet. Cutikah kanmah ih kan nel zetmi pakhat hnenah graphic design in zirh thei pei maw? Zarh khat sung ka man, ni thum ni li sung te, nazi pakhat sung te ka man tiah kha ka rak sawm, ka rak dil ta. Cumi pa nih in timi cu, kei himi graphic design cu kum a kum in kum khat le ti lai tlawng ka kai rero mi si. Nang ni thum te lawng na rak zir tum, na thiam tum tiah cun a thiam thei cuang lo ding cu ruangah tin kha cutin in rak ti. Cutikah ka rak thin na zet. Ziangah kei le zir duh in ka ra fawn. Nang ni cu a cang thei lo, ni thum ni li tiang na thiam thei lo, kei hman kum khat le ti lai ka zir hi vek lawng ka thleng. Ni thum ni li tiang na zir thiam lo ding tin in rak ti dah. Himi thu story ka vun ngai, ka vun ruat sal, ka vun siar sal, a thawk ihsin cem tiang ṭha tein ka vun ruat sal tikah Nicodemus timi cu hruaitu tling, hruaitu ṭha pakhat, an rinsan zetmi hruaitu pakhat si. Cumi cu Jesuh Khrih mangbangza thil tuahmi, miracle pawl a tuahmi pawl, thil maksak a tuahmi pawl a kut an rel ciamco, khat le khat an rel ciamco ti a thei tikah cu hruaitu pakhat simi cu curiosity, ziangtin si pei, himi pa cu mangbangza pakhat cu si, mi menmen cu si lo ti a theinak thawn, ziangvek si pei, vancung uknak ziangtin si ka co thei ding, ziangvek si Jesuh Khrih hnenah a panin, ziangvek si timi Jesuh Khrih sinak taktak va thei duhnak dingah panmi kha kan hmu thei. Asinain hitawkah Jesuh Khrih nih a let dan, a respond dan khi caan tampi ah cu, ziang ka ti pei, offended kan ti pei cu ti. A zirtu pawl hrangah cu, ziangtin hi tluk lawmlam in hruaitu pakhat ka si ve, mi nih mi in hmuh ding hman ṭih in zan khuapi ah ti, zan thim sungah thupten ra in Jesuh Khrih ka rak thlu, Jesuh Khrih ka rak thlu ti, Jesuh Khrih ziangvek si ti, kumkhua nunnak ngah dingin ka rak sut ti, thuhla ṭha tein ka sut. Asinain Jesuh Khrih nih a respond dan cu ziangah a va ziang ve. Ziang ruangah keimah ih Photoshop le graphic design ka zir tumi na thiam thei lo ding in ti vekin, in el vekin caan tampi ah himi hi a cang thei lo ding, nangmah hrangah cu lungah cang thei lo ding kha a respond vekin kha kan feel thei. Ziang ruangah tile hitawkah dan thiam pa pakhat dinhmun in upapi pakhat nih nang cu na suak sal ṭul, a thar in na siam sal ṭul, you must be born again, a thar in na suak sal ṭul timi cu pasangpi thu vun ruat ah, ziangtin si ka suak sal ding, ka nu pum sungah ka lut sal ding, ka suak sal ding maw si ti mangbangza thlak ngaingai cu si cu tiaw. Zohman kanmah cio tla kan vun si bang sehla, Jesuh Khrih nih hitin in vun sim bang sehla, ai, cuvek cu cang thei lo pi tin Jesuh Khrih hitin thu kan sut ve rero cio ko ning. Jesuh Khrih ziangah si tin an let, ziangah si tin a sut, amah nih te a intention a hmaan lo maw si? Hitawkah Nicodemus nih cu dan thiam, hitawk laimi hruaitu lakih, ziang ka ti pei, hruaitu pakhat kan ti pei cu ti, cumi si. Anmah lam hrangah cu annih Pathian thawn nai ding le prophet siseh, minung hitawk Old Testament ih anmah ih an cohlan dan siseh cu Moses ih dan pawl ṭha tein rak thluntu pawl siseh, ṭha tein raithawinak pek rak runtu pawl siseh, Pathian biaknak ah nitin tein fel tein rak um pawl siseh, Pathian duhzawng le hruaitu pawl duhzawng in sacrifice tuah dan in siseh, khami pawl ṭha tein rak thlun ringringtu pawl, kilkhawitu pawl khan rak si. Anmah ih a ruah dan cu prophet a ra dingmi nih cu himi prophet ih hlanlai an sim ciami, Moses dan pawl ih a sim ciami pawl famkimtertu ding a si ding tikah a hlan hnakin man a strict sawn ding, a hlan hnak hmanin famkim sawt ding mi strict in pek ding i, thumak deuh tla in pek ding i, dan dang deuh tla in pek ding i, hi zat keimah cu hruaitu pakhat a si zo ruangah ani cu 88% hrawng ka thei bang sehla, ani nih cu 10% hrawng tip in pek ding i, cumi hrawng nih cu Pathian dungthluntu si thei ding i, malte ka thei deuh si le, malte tam deuh Jesuh Khrih identity ka thei deuh si le, Pathian mi sinak ah ka feh ding tin tla a ruat ding thei. Lale Jesuh Khrih si taktak maw, si taktak lo tin doubt thawn tla thlun tla si thei. Asinain hitawkah kan fiangmi cu Jesuh Khrih a pursue dan ah, Jesuh Khrih a hawl dan ah siseh, Jesuh Khrih a feh tum dan ah siseh, Jesuh Khrih nih a letmi cu hitin na hawl tum dan, hitin in hmu tum dan, hitin in thei tum dan, the way you try to know me, the way you trying to gain my trust, the way you try to become my children of God, the way you try to enter in the kingdom of God. Himi Pathian uknak sungin na lut tum dan in cu ziangtin hmanh a cang thei lo. Ziangtin hmanh in na zuam le tla cang thei lo. Thim kua sungah ti lak a lut ding hmanh kha ol sawn timi kha a simmi kha kan hmu thei. It is impossible timi kha a simmi kha kan hmu thei. Caan tampi ah Christian life ah Christian kan si zo, Pathian kan biak zo, Pathian kan zum zo, zianghman kanmah life ah rundamnak kan co zo ti vekin tla ol zetin caan tampi ah kan ruat ṭheu. Asinain caan tampi ah Pathian thawn kan nai awk tumnak kan vun ruat sal tikah Pathian thawn Pathian fa kan sinak ṭha tein kan vun, ziang ka ti pei, kan ruat sal, kan vun check fel awk tikah caan tampi cu Nicodemus vek thawn kan si ṭheu. Caan tampi ah Christian pakhat zumtu si maw, zumlotu si maw, Pathian fa a si maw, Pathian fa a si lo maw, lole himi zumtu diktak a si maw timi kan measurement, kan tool kan hmangmi tla hi caan tampi ah cu a maturity level, ziang tluk in si himi pa hi pitling zo. Khawm ah ziangtin si ra, Bible study ah te punghman tein ra maw, cilole thlacamnak ah te ringpi in thla cam maw, cilole a thlacam te a sau maw, cilole mi thlacam ṭheh hnuah a rei nawn mak deuh in te mawi zetin thla cam thiam maw ti vek tla caan tampi ah cu kan measurement si ṭheu. Caan tampi ah kanmah tla kha vekin kan ruat tikah Pathian fa kan si ding tin kan zuam tikah Pathian fa taktak kan si theinak ding tin kan measurement cu caan tampi ah cu kha vekin mi vekin thla ka cam thei maw? Amah vekin te thil maksak ka tuah thei maw? Cilole hriat lo ṭong te ka thiam maw? Cilole mi Pathian thangṭha an simi, cilole a worship hla an sak tikah kei te ka kut ka tlir ve thei maw tin caan tampi cu kan kiangkap kan zoh tikah kanmah tla cumi parin kan measurement kan tuah ṭheu. Minung lam ruat dan in siseh, minung lam si dan in Pathian fa kan sinak, Pathian zumtu fa taktak kan sinak, Pathian fa kan sinak le kanmah hi piangtharmi kan sinak hi caan tampi ah kan measure dan le kan tah awk dan khi phun dang tampi in um ṭheu. Tuni ah tla nu le pa unau pawl, mino pawl tampi hitawk ah kan um. Nu le pa unau pawl tla siseh, kanmah kan life dan ah a dik lo zetin kan tuahmi tla um men ding. Cilole mi hnakin dik sawn, mi hnakin fel sawn tin kan ruat awkmi tla caan tampi a um men ding. Caan tampi ah Nicodemus vekin Pathian kan thei tum dan hi ziang ti vekin si kan thei tum. Pathian kan ruat dan hi ziang ti vekin si kan ruat tum timi kan voikhat kan ruat zok sal, kan ruat tlang sal ta pei uh. Hitawkah Nicodemus nih Pathian a thei tum. Pathian thu a sut. Pathian thu ziang ti vekin si ka thei ding ti a sut. Hitawkah Jesuh Khrih nih a letmi cu thungai tein ka lo sim. Hi vekin Pathian thu thei ding hnakin cu lak thimkua sungah lak note lut ding kha ol sawn a ti. Cutawkah cu a simmi cu caan tampi ah cu a cang thei lo zet khi bang. Caan tampi ah cu himi Nicodemus le himi an thu an biak awkmi te lawng kan ruat si le cu a cang thei lo zetmi khi Jesuh Khrih nih a simmi khi bang. Jesuh Khrih nih hitawkah vanlam thu le leilung thu kan lo sim rero. Kei tla cu van ihsin a rami rori ka si. Milai Fapa lawng hi si van ihsin a rami ka si. Keimah thu ka zum lo si, ziang, keimah thu ka simmi nan zum lo si cu, ziangtin si midang thu nan zum thei ding tin kha hitawkah a simmi tla kan hmu. Cutikah a sim duh sawnmi cu kannih nih ziang tlukin kan lo sim rero le tla nan zum thei dah lo. Kan lo proof rero le tla kanmah rori tla nan hmaiah kan um le tla nan zum thei dah lo. Ziangtin si nan zum thei ding? How can you believe? Ziangtin si nan zum thei bet nawn ding himi hnakin? Himi hlei lo ziangmi si kan lo piah ding um lai? Tin kha hitawkah hmumi kan thei. Johan, himi Johan, the Gospel of John, John Thuthangṭha kan vun ruat sal tikah Jesuh Khrih John Thuthangṭha hi Mark le Matthew le Luka thawn a ngan dan an dang awk. an ngan dan dang awk ti tikah cu Mark le Luke le John, Mark le Matthew te pawl cu ziangtin si an ngan ti le cu atu kanmah kan story si bang sela Kawlram ihsin kan ra i Kawlram ah harsatnak kan tong, kan tong i cumi ṭhen hun Malaysia kan feh, Malaysia harsatnak kan tong i cumi ṭhen hun US ah kan ra i US ah harsatnak kan tong an tin a cang thei bik in historical order kan ti pei cu ti thil a cang dan a sang sang tein khi ngan mi tampi um ṭheu. Asinain hitawk i Johan cakuat ngan dan khi ani cu historical order sawn si loin atu tabua ka beidong lai caan lo le Pathian khuaruahharnak, Pathian mangbangza ka tongmi ti vekin kha theology team thawn kha hitawk ah group group in ngan sakmi kan hmu thei. Himi hmaisabik Johan bung 1 sungah ziangmi si kan hmu thei te cu Jesuh Khrih leilung tlun a ratnak san, a new creation, leilung tlunpi ṭha tein a sersuan dan ding, a sersiam sal dan ding pawl hitawk ah a langmi pawl kha kan hmu thei. Johan pakhatnak, kuat khatnak kan zoh seh cu Genesis thawn a bangnak minung thar a simsuahnak ding pawl kan hmu thei. Johan bung 2 kan hmu seh cu Jesuh Khrih nih mopuai ah tidai ihsin thisen ah a tuahmi kan hmu thei. Cumi cu himi anmah Jew i tradition ah himi mopuai i tidai an hmangmi kutkholhnak cu thianhlimnak, purification hrangah an tuahmi si. Asinain Jesuh Khrih nih cu cumi purification, thianhlimnak tidai cu wine ah a canternak kan hmu thei. Cumi ṭhen hun a step 2 kan feh ve lai. Jesuh Khrih nih temple, Jerusalem temple pi a tong kha tawk ah thil an zuarmi pawl a hmu i khimi pawl kha siatbal ṭheh, a siatbal ṭheh hnuah ziangmi si ti hngai te cu himi temple pi hi siat ka siatbal ding i ni thum hnuah ka lo ka tum ding sal ding tin a ti. Cutawkah a kiangkap pawl nih, mipi pawl cun mangbang, ziangtin si pei Jesuh Khrih nih hitin a sim thei an ti. Asinain Jesuh Khrih nih a sim duhmi sawn cu ni thum hnuah himi biakinn pi anmah hmuh theimi temple pi balsal si nawn loin amah kha temple worshipnak hi anmah temple Pathian kan biak theinak hi temple thar amah a minung hi a si zia kha cutawkah a hmu thei. Cu lawng si loin a peh bet bet hri cutawkah ziangmi si um ti le cu hitawkah kan hmu theimi cu Jesuh Khrih le Samaria nu biakawknak pawl tla kan hmu thei. Cutawkah cu worshipnak siseh, the living water, tidai, living water taktak hi keimah hnen ka si timi, keimah hnen a suak timi kha hitawkah a hmuhmi pawl tla kan hmu thei. Cumi ah ziangmi si hitawk hi Nicodemus thawn an biakawknak kan hmu thei timi cu Jesuh Khrih nih amah i milai, amah i the children of God, Pathian i fa pawl cu ziangmi si an ti, an si, zovek pawl an si timi kha a thar in Nicodemus hnenah thar in a simmi si. Hitawkah Nicodemus le Jesuh Khrih an biakawknak cang 9 cang 10 kiangkap hrawng kan zoh seh le cu an pronoun kan ti pei cu ti. Pronoun khi minung pahnih lawng biak awk si le cu you and I tin a hmang awk thei. Asinain hitawk i cang 9 cang 10nak a hmangmi pronoun pawl cu ziangmi pronoun pawl si le cu plural pronouns pawl si. Cumi plural cu ziangmi si le cu kan, nan ti vek, kan zaten huap in sim awkmi si. Sim duhmi cu Jesuh Khrih nih hitawkah Nicodemus nih a rak sut tikah ziangtin si ti te cu nangmah vekin zuam rero i nangmah vekin zuamnak, thianhlimnak, pitlinnak, danthlunnak le felnak pawl, minung sinak in zuam rero pawl in na tuah duhnak pawl in cu ziang vekin na zuam le tla nangmah in na zuamnak pawl cu hnakin himi lak hi himi ṭhim sung te ah lut dingmi hman a ol sawn timi kha tawk a sim thei. Asinain hitawkah a plural a thleng, a pronouns pawl a thleng, plural an cang. Cutawkah a sim salmi cu Nicodemus hnenah Milai Fapa cu Moses chan lai i dar rul an thlai vekin thlai a si ding. Thing cross parah thlai a si ding. Mualpho in thlai a si ding. Cumi an thlaimi thawn ihsin Milai Fapa cu cutin um ding. A tuarnak thawn ihsin mi hmuahhmuah rundamnak an ngah ding timi kha a sim thei. Cu lawng si loin hitawkah kan Christian hmuahhmuah i kan favorite Bible cang a simi John bung 3 cang 16 a ra. Cumi Johan bung 3 cang 16 ah cu Jesuh Pathian in leilung hi a duhdawt tuk ruangah a fapa neihsun a pek i amah a zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an ngah ding timi kha hitawkah a rak thleng. Vun ruat sal hnik uhla, hmaisabik chapter hrawngah cu Jesuh Khrih le Nicodemus an pahnih lawng conversation ah cu Jesuh vancung uknak thlengnak ding, Pathian fa sinak ding hi ziangtluk vekin zuam rero le tla a ngah thei lo ding vek khi bang. Asinain malte kan siar bet ding hrawng seh cu a sim salmi cu Jesuh Khrih, the kingdom of God, Pathian uknak cu mi hmuahhmuah hrangah a si. Ziang ruangah ti le amah Jesuh Khrih kha kanmah hrangah, kanmah aiawh in thihnak a rak tuar i cross parah Moses lai san te san lai i dar rul an thlai vekin thlai a si ding i amah cumi dar rul thlai i an zoh i an dam vekin Jesuh Khrih an thlaimi a zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an ngah ding timi Jesuh Khrih cu himi leilung tlunpi i thimnak sung i tleunak Johan bung 1 sung i kan siar reromi himi leilung tlunpi sungah amah cu tleunak a si, tleunak a si a ti reromi pawl cu hitawkah tleunak vekin keimah cu tleunak ka ra i hitawkah cu keimah hi tleunak ka si, keimah tleunak thawng ihsin mipi pawl tla rundamnak an ngah thei, Pathian fa an si thei timi kha Nicodemus thuanthu thawn pehzom in a simmi a si. Ziang ruangah tile duhdawtmi nu le pa unau pawl, kanmah kan sinak, kanmah kan zuamnak, kanmah kan nunnak kan sinak vekin Pathian fa kan si tum seh cu kan si thei dah lo. Kan si thei lo ruangah zumtu Pathian mi kan si theinak le Kingdom of God, Pathian i uknak sungah kan lut theinak ding cu kanmah zumtu pakhat ziang tluk in na pitling vingvo, ziang tluk in thuṭhen, thuhla na ṭhen cet, ziang tluk in na thiam, ziang tluk in dan le dun pawl na follow thei, ziang tluk in na fel ruangah a si lo. Asinain Pathian nih Kingdom of God na lut theinak cu amah nih a lo tuahsak ruangah a si. Amah nih a lo tuarsak ruangah a si. Thimnak a si lai mi leilung tlunpi sungah tleunak a ra ruangah a si. Curuangah duhdawtmi nu le pa unau, nangmah Pathian fa na sinak, nangmah Pathian hnenah thla na cam theinak, Pathian hnenah damnak na nei theinak hi nangmah na nunnak ah ziang tluk in na fel i, ziang tluk in na si, ziang tluk in na thiam ruangah a si lo. Asinain tleunak a simi Pathian cu na nunnak, thimnak a simi na nunnak ah a rak ra ruangah a si. Tleunak a simi Pathian cu na nunnak a thim zet zo, zianghman hniawm i chet um nawn lo tin na ruat reromi thimnak sungah a rak tleu dingin a ra ruangah a si. Himi Johan bung 3 kan siar sile, himi conversation i the conclusion a thlengmi cu ziangmi si cu tleunak a um, asinain mi hrek tam sawn cu tleunak a um loin thimnak a um kan duh sawn. Curuangah anmah pawl cu thuṭhen cet an si zo a ti. Pathian nih tleunak a um hrih lomi pawl kha thu a ṭhen cet lo. Thimnak i ummi pawl kha thimnak nan um ruangah a ti lo. A ṭhen cetmi sawn cu nanmah hrang rori ah tleunak a simi Jesuh Khrih nanmah hrangah hi tlukin thihnak a tuar, harsatnak a tuar. Asinain nannih cu thimnak sungah nan um. Ziang ruangah thimnak sungah kan um duh sile cu caan tampi ah kannih tla minung pawl tla kan buai sile, kanmah thinlung lam harsatnak kan nei sile, ziang ka ti pei, tleunak kan hmu sile cu mi nih in judge ning, mi nih in hmu sual pang ning tin kanmah le kanmah kan sualnak kan thup awk ringring, kanmah kan sualnak taktak thawn kan um ngam lo i kanmah kan sualnak kan thup ringring, kanmah nunnak taktak kan co awk dah lo tikah tleunak kan cohlang thei dah lo. Hospital ah chaplain ka ṭuan ṭheu i mina tampi ka hmu ṭheu. Cumi mina tampi pawl hi the same theme ṭha tein ka hmu ringring i thu ka ruat suakmi cu kan na tikah ti caan tampi cu kan na, kan dam lo kan ti. Kan thinlung sung tein cu zianghman si hlah sehla kan duh. Asinain khatlam ah sikhan kan fei doctor pi nih zianghman a si lo, tlungsa men aw, zianghman um lo, na dam ko ding, khuhkhuh si ei men aw tin Tylenol in rak pek le kan tlung i kanmah cu Tylenol lawng in pek tin khatlam ah cu kan na besia lo tin kan lungawi. Asinain at the same time kan natnak taktak in hmu lo tikah ziangtik hmanah hnangamnak taktak kan nei thei lo. Kan natnak in hmu lo. Mi na taktak i damnak an ngah ding i an thin cu na, harsat tla na, ziangtile ka dam lo ti thei awk cu na, asinain a thupi bikmi cu na taksa taktak ṭha tein biopsy check i ṭha tein CT scan pawl thawn zuk thlu i himi fang hi na dam lo, himi ciah hi si na dam lo tiin hmuh awk khi a na cu na, a tuar tla har, a ngai tla nuam lo, doctor pawl i phone call ngai tla nuam lo, asinain ngaingai tein cu kan damnak taktak a si. Hitawkah Jesuh Khrih nih tleunak ka si, keimah cu tleunak ka si a ti. Asinain kannih mino tampi le kanmah nu le pa tampi kan zaten zumtu nu le pa pawl caan tampi cu kanmah i thimnak sungte lawng kan um duh. Ziang ruangah tile kanmah kan thimnak taktak in hmu ding hi kan ṭih. Ziang ruangah tile Jesuh Khrih tleunak cu kanmah kan sualnak in phawrhlangtu ding si. Tleunak cu kan sambaunak in phawrhlangtu ding si. Tleunak cu kan famkim lonak, mi sual kanmah te lawng kan theimi kan sualnak pawl, mi nih in thei ban lomi kan sualnak pawl in hmu thluh theitu hi cumi tleunak si. Caan tampi cumi tleunak kan pan ngam lo, ziang ruangah tile cumi tleunak kan pan le kan sualnak in hmu ding ti kan phang. Doctor kan pia i kan sualnak taktak, kan natnak taktak in hmu pang ding tiin thup rero vek hi kan si. Asinain Jesuh Khrih nih hitawkah in sawmmi cu cumi tleunak cu nanmah a lo judge tu dingah tleunak ka rak kuatmi si lo. Nanmah iang ruah hitin na sual tiin a lo kawktu dingah himi tleunak ka rak kuatmi si lo. Nanmah rundamnak pektu dingah, nan sual borhhlawhnak i nan ṭem awknak, nan khi awknak, nanmah le nanmah nan luat hniauh thei lonak, nan free thei lonak, cumi pawl set free dingin himi tleunak cu nan hnenah ka rak kuatmi a si. Curuangah himi thimnak sungah um hlah uh. Tleunak ah um uh. Tleunak kha welcome uh. Iang ruah tile himi tleunak cu nangmah a lo judge men lo ding. Na natnak a lo hmu ding. Na natnak a lo hmu ding i a lo damtertu ding tleunak si. Kumkhua nunnak hrang a lo pektu ding tleunak si. Nunnak himi leilung tlun nunnak lawng si loin kumkhua nunnak, kumkhua i kumkhua tiang nunnak a lo pek theitu ding cumi tleunak si. CT scan cu kan zoh awk tikah cancer kan ngah sile cancer kan ngah timi lawng a lang. In datnak treatment in pek thei lo. Kan na ti lawng kan thei thei. Asinain Jesuh Khrih in pekmi Jesuh Khrih tleunak cu kan sualnak in hmu lawng si loin kan sualnak ihsin damnak in pek thei. Kan sualnak ihsin luatnak in pek thei. Kan sualnak ihsin ngaidamnak a thar in pek thei mi si. Curuangah tuni ah himi Jesuh Khrih le Nicodemus an pek, an biak awknak in netabik a simmi cu tleunak hi Jesuh Khrih a si. Thimnak sungin a rami tleunak cu kan biakmi Jesuh Khrih a si. Curuangah tuzan ah Pathian hnenah himi tleunak hi kan welcome pei uh. Tleunak thar Jesuh Khrih hnenah kan hniawlim pei uh. Amah kan hngak pei uh. Amah kan sawm pei uh timi kha tuzan ah ka lo sawm ngai duhmi si. Thlacamnak tawite kan duh ta pei uh. Bawipa, caan tampi kan nunnak nitin kan feh tikah thimnak sungah Bawipa kan um tam sawn. Kanmah le kanmah kan sualnak pawl tampi kan thei awk, kan borhhlawhnak pawl, kan phuhrung awkmi pawl tampi um, kan kiangkap kan sim thei lomi tla um, kan nupi tla kan sim thei lomi tla um, kan nu le kan pa kan sim thei lomi borhhlawhnak pawl siseh, sualnak pawl tla siseh, tampi thawn Bawipa phurrit phur reromi tampi kan um. Bawipa, cumi phurrit kan phur reromi sungah caan tampi cu kanmah sungte lawng kan um tu iang ruangah tile tleunak kan hmu sile cu Bawipa kan mualpho ding tin kan ruat ṭheu. Asinain Bawipa nangmah cu tleunak na si. Himi a thimnak sungah a rak um duhmi tleunak na si. Himi tleunak cu kan nunnak i damnak in pek theitu tleunak na si timi tuni a thar ah a tharin mipi himi FCCI mino pawl siseh, nu le pa pawl siseh, deacon pawl siseh, nubu hruaitu pawl siseh, kan zaten kan fale pawl kan zaten siseh, himi tleunak hi a welcome ngamtu, himi tleunak hi sungah lungawinak a hmu theitu, himi tleunak sung ihsin lungawinak a hmu theitu, thimnak sung i lungawinak, mahte lawng um i lungawinak si loin tleunak sungah um i Jesuh Khrih sungah tleunak thar, Jesuh Khrih sungah famkimmi nunnak kan ngah timi lungawinak a thar a ngah theitu kan si theinak dingah tuzan kan thusimmi a thar in thluachuah in pek sak hram aw. Nangmah nih umpi in, nangmah nih kan sungah tleunak kan hmu theinak ding nangmah nih in bawm hram aw tiah kan thusimmi a thawk ihsin lai cem tiang nangmah hnenah lo ap in rundamtu Jesuh Khrih hmin in kan cam Pa Pathian. Amen. Amen. Kan lungawi, nan zate thazaang ngah ding a zum, Legend Pastor Albert Hum hnenah lungawi thu ka sim duh. Hi vekin kan sawmhnak parah, cawklo nih hi vekin Pathian thu thawn thazaang pek mi parah kan lungawi zet. Pathian nih hmailam ah amah ram hrangah a lo hmang sin hram seh. Amen. Si, kan nih tuni ah mino le nu le pa pawl ta rak khawmtu ta kan zate kan lungawi, zan tinte kan khawm nei ṭheu vekin tu caan ta mino khawm ah Legend rak khawmpi ruangah ka lungawi, mino pawl tu rak pui ta kan nih kan khawm mi parah nanmah ta nan cawn ka zum i hmailam mino Bible study, Zoom cafe kan hmang mi wa ta rak join dingah ka lo sawm duh. Si, hi le pawlkomnak kan nei mi kha kanmah hrangah a ṭha mi si. A Legend tu sia a va kap, help um ta te kan nih tlawng an i thum, samun lam te dah kan biak awkmi cu tulai cu kawhhran tinkim te, anmah kawhhran ta. Lai ngai hnakin mino pawl pungkhun ṭek an ang te, khat le khat pehkainak a ṭha sinsin kan nei sawn timi kan theih te kan lungawi zet, kan kawhhran ta si ko. Si, a zate hi vekin zan te kan khawmnak thlacamnak ah a lak si lo. Ni khan ni kan tam le sang ding a ṭhanak caan ngah tikah zumtu pawl thlacamnak ah a lak si lo i ti. Pathian hnenah kan zate kan lungawi tlang ding timi kha ka so yang ruangah mitthli thlak in thlaici a cingtu maw, thla kan camtu si ruangah si. Kan zate lungawinak kan tel ding a zum i ka lungawi si. Tu cu khawm hruaitu Eliza hnenah caan kan pek hna caan si ding. Awi.